Oke, sebelum kita lanjut ke videonya, jangan lupa tekan tombol like, komen, dan subscribe cuy. Oke, langsung saja kita ke videonya. Macam tak betul je budak ni. それは絶対に嫌。じゃあ山田でいいや。でいいやってなんだよ。つか男同士でキスするんだぞ。いいわけねえだろ。私も興味があるわ。ぜひ検証してみて。 5 menit kemudian. おう、マジで入れ替わりやがったぞ。グッジョブ。すげえ。これが山田の体か。Oh my god! Wow! 嘘だろ。それでやっぱり股間に変なものはついている。ついてるに決まってんだろ。やっぱり変なもの。てめえまで食いついてこなくて